Okay, we discuss up to here separation of compounds in mixtures. We discuss about mechanical separation methods and what is called as mechanical separation, and vaporization and evaporation, then the filtration. We discuss about this practical, and now today we are going to talk about this separation method, which we called as crystallization. Crystallization. Let us consider instances where a solid dissolves in a solvent to form homogeneous mixture. At a certain temperature, there is a maximum concentration of substance that stays dissolved in a solution. Such solutions are said to be saturated with that substance. Okay, let us read it again. Let us consider instances where a solid dissolves in a solvent to form a homogeneous mixture. මොකක් හරි solid එකක් solvent එකක දිය වෙලා homogeneous mixture එකක් හදන instance එකක් හිතන්න බලන්න. අපි common generally ගන්න හොඳම example එක salt in water. නැත්තම් තව එකක් ගන්නවා sugar dissolve in water. එතකොට මේ දෙකෙන්ම හැදෙන්නේ homogeneous mixtures දෙකක්. එතකොට ඒ දෙක අපි generally ගන්න examples දෙක. එතකොට ඒ ගැන හිතන්නකෝ. අපි ගමු salt in water. At a certain temperature, there is a maximum concentration of a substance that stay dissolved in a solution. කියන්නේ අපි ඉස්සෙල්ලත් කතා කරා අපි වතුර වීදුරුවක් අරගෙන වතුර වීදුරුවකින් භාගයක් පුරවලා අරන් අපි ඒකට ලුණු ඇඩ් කරනවා. හරිද? ඇඩ් කරලා දිය කරනවා. එතකොට there is a maximum concentration. එයාට බෙයා කරන්න පුළුවන් maximum concentration එකක් තියෙනවා කියලා අපි කතා කරා. Maximum concentration of a substance that stays dissolved in a solution. Solution එකේ dissolve වෙලා ඉන්න. Such solutions are said to be saturated with that substance. අපි ඒ වගේ ඒවාට කියනවා ඒ solution එක saturate වෙලා කියලා with that substance. Let's highlight only this word saturated. එතකොට තව සෝල්ට් දැම්මහම ඒවා අඩියේ ඉතුරු වෙනවා නම් අපි ෂුගර් එකක් ගත්තොත් වෝටර් වලට ෂුගර් ඇඩ් කරද්දි එක මොමන්ට් එකකින් පස්සේ කොච්චර ඇඩ් කරත් ඒවා දිය නොවී අඩියේ ඉතුරු වෙනවා නම් ප්‍රෙසිපිටේට් එකක් පෙන්නනවා නම් ඒ වගේ ඉන්ස්ටන්ස් එකකදී අපි කියනවා ඒ වෝටර් එක සැචුරේට් වෙලා ෂුගර් වලින් කියලා. නැත්තම් සෝල්ට් වලින් නම් වෝටර් සැචුරේටඩ් වෙලා සෝල්ට් වලින්. If this saturated solution is vaporized, මේ saturate වෙච්ච solution එක අපි අරගෙන vaporize කරොත්, vaporize කරන method එක මතක ඇති separation method එකක්, විශේෂයෙන්ම මේ salt vaporize sea water වලින් salt ගද්දි vaporization use කරනවා කියලා දුන්නා. Water evaporates due to solar heat and what remains? Salt remains. Salt get precipitated. එතකොට මේක vaporization දැන් අපි salt එකක් අර වගේ අරගෙන saturated liquid එක අරන් vaporize කරොත් එහෙම salt ඉතුරු වෙනවා. If this saturated solution is vaporized, the concentration of the substance in the solution increases further. අපි වේපරයිස් කරන්න කරන්න මේකේ තියෙන වතුර ටික තව දුරටත් වේපරයිස් වෙවි එවපොරේට් වෙවි යනවනේ. වතුර ටික වේපරයිස් වෙවි යද්දී ඉතුරු වෙන්නේ අර තව කන්සන්ට්‍රේෂන් එක වැඩි ලික්විඩ් එක ඉතුරු වෙනවා. වතුර තව අයින් වෙනවා. වතුර තව අයින් වෙනවා. When the concentration of the solute exceeds the maximum possible concentration in the solution, the solute separates out forming crystals. දැන් අපි අර saturated liquid එක අරන් මේ වේපරයිස් කරද්දී වේපරයිස් කරන්න කරන්න ඒකේ වතුර ටික අයින් වෙලා සොලිඩ් ලික්විඩ් ටික ඉතුරු වෙනවා. හරිද? ඉතුරු වෙලා කියන්නේ මේ අර මේ සොරි කන්සන්ට්‍රේෂන් එක එන්න එන්න ලික්විඩ් එකේ වැඩි වෙලා ක්‍රිස්ටල් හැදෙන්න ස්ටාර්ට් වෙනවා. ක්‍රිස්ටල් හැදෙන්න ස්ටාර්ට් කරනවා. මං ඔයාලට කියලා දෙන්නම්. අපි බලමු ඒක. වීඩියෝ එකක් බලමු ඒක. ක්‍රිස්ටලයිසේෂන්.. මේක බලමු. සෝඩියම් ඇසිටේටුයි වතුරයි දැම්මේ. ඊට පස්සේ වීට් කරනවා. ග්ලාස් එකකට ලක් කරලා කූල් වෙන්න තියනවා. ඇසිටේට් පොඩ්ඩක් ඉස්සෙල්ලම අර විදිහට අවරගෙන මේකට දාලා බලන් ඉද්දි ක්‍රිස්ටල් හැදෙනවා පේනවා. You see crystallization. Salt crystals. Crystallization හැබැයි අපිට ඕනේ මේ. Here we have an example. Hi Year 3, today I'm going to show you how to grow your very own salt crystals. For this experiment you will need an adult to do it with you, as it involves the use of boiling water. So you cannot do this one on your own, it needs to be done with adult supervision. So for this experiment you are going to need a glass jar like this. You're going to need a spoon for stirring. You're going to need a piece of string. Now it's better if the string is quite rough rather than smooth, because this is what we're going to actually grow the crystals on. The crystals need something rough to latch onto rather than smooth where they could fall off. So piece of string. You also need a pencil or a lolly stick, something like this, that will sit on top of the jar so that our string will fall into the jar. We also need some table salt, and optionally you can use food colouring. I have some blue food colouring that I happen to have, but you don't have to use food colouring at all. So our first job is to attach the string to the lollipop stick at the top. So I'm going to wrap it around a few times, making sure it's secure, and then I'm going to turn it over and tighten a knot. So it's nice and secure, absolutely secure, I'm not going to fall off. Okay, I'm now going to test how long I need the string to be in the jar. What we don't want is the string touching the bottom of the jar, as this will make our crystals really small. So I'm just going to cut the string about here. And now I can test it in the jar and see if it touches the bottom, which it does. It's too long, so I'll just take it shorter. Once you're happy that your string is attached to the lolly stick and it's not touching the sides of the jar or the bottom of the jar, then you're ready for the next step, which is making our salt solution. That's a mixture of boiling water, this is where you'll need your adult help, and table salt. You need to be really careful with this part because the boiling water is very hot, and as you pour it into the glass jar, it's going to make all of this glass very hot, so we can't touch the glass at all. With boiling water, pour in half a jar's worth, just like that. Then you're going to add the table salt, and you're going to stir it in until it dissolves. So we want to keep the salt dissolving in the jar until we can't see any more. Once it's gone, I'm going to add more salt. Keep stirring until it's all dissolved away. So at the moment I can still see the salt crystals in the bottom. So keep You see, they are mixing it well. Keep stirring. මේකේ අපිට පුළුවන් තරම් උපරිමය maximum salt, we need to dissolve the maximum level of salt which we could dissolve. Repeat the salt and stirring until no more dissolves. ඒ කියන්නේ තව දුරටත් dissolve නොවෙන තරම්ම අපි මේක dissolve කරගන්න ඕන. Then let's see what's going to be happen. Okay, can you see the salt crystals that are left right at the bottom? These ones are dissolving. That means that our solution is now saturated with salt. දැන් මෙහෙම dissolve වෙන්නේ නැහැ කියන්නේ saturated. We did this practical earlier. I think you remember. ඊට පස්සේ මේක ඔප්ෂනල් පාර්ට් එකක් කියලා කියන්නේ බ්ලූ මික්ස් වෙන්න ඕනේ නැහැ. එයා ඒකට ඇඩ් කරාට. Then what is going to do is අර හදාගත්තු නූල් කෑල්ල ලණු කෑල්ල මේ සබ්මර්ජ් කරලා දානවා. You have to keep this for a long time, okay? Because this water get evaporated. Let's see what has happened after 2 weeks. Okay, they didn't show us what is the result, neither. We were waiting to watch that result, but they didn't show us. It was very... We did see this one. බලමු එක් වෙනවද කියලා. මේකේ හැදේ. Let's see. They also add food coloring. I don't know what is the purpose of adding food coloring. Maybe for the see the end result crystals. Okay. Okay, you better search more options. Now we are going back to the lesson. Okay, we were here. So this is crystallization, all about crystallization. I'm going to close this tab. So if this saturated solution is vaporized, the concentration of the substance in the solution increases further. When the concentration of the solute exceeds the maximum possible concentration in the solution, the solute separates out, forming crystals. Crystallization is thus the method of separating solid substance by concentration. The method of separating solid substance by concentration. When a solute that can turn into solid is present in a solution. ඒ කියන්නේ ඒකේ තියෙන solute එක solid එකක් වෙන්න පුළුවන් එකක් නම් තමයි. ඒ කියන්නේ දැන් salt එක solid වෙනවනේ. Salt තියෙන NaCl salt තියෙන්නේ solid form එකේනේ normal. එතකොට ඒක when a solute that can turn into solid is present in the solution. Solution එකේ තියෙන solute එක solid එකක් වෙන්න පුළුවන් නම් එහෙම එකක තමයි crystallization වලින් solid එක separate කරලා ගන්න පුළුවන්. තේරෙනවද? කොච්චර අපි heat කරලා මේ concentration එක වැඩි කරත් මේක solid එකක් වෙන්නේ නැති දෙයක් නම් මේක කරලා තේරුමක් නෑ. Okay. Crystallization is a method. Crystallization is a method of separating solid substance by concentration. Manufacturing of sugar is an industry that utilizes crystallization. Stems of sugarcane are crushed and squeezed and the juice is purified. Its concentration is increased by vaporization. එතකොට manufacturing sugar කියන්නේ හොඳ example එකක් මේ industry එකේ. ඒ කියන්නේ crystallization කියන method එක use වෙන industry එකකට හොඳ example එකක් තමයි manufacturing of sugar. Is an industry that utilizes crystallization. Stems of sugarcane are crushed and squeezed and the juice is purified. Its concentration is increased by vaporization. Then sugar separates out from the juicy solution as crystals. Okay. Production of salt from seawater is another industry that adopts crystallization. එතකොට මෙතනදී not only the crystallization but also vaporization is used. Okay, so these are two methods, two industries which use this method, crystallization. During the production of salt in saltness, several salts that are dissolved okay. During the production of salt in salterns, several salts that are dissolved in seawater get crystallized. Sorry, okay. During the production of salt in salterns, several salts that are dissolved in seawater get crystallized. Not only the sodium chloride, but there are different other salts, they also get crystallized. Okay. Obtain salt by the vaporization and evaporation of a concentrated salt solution. You should do this one at home. The practical which they have done, do it by yourself. Okay. Then the next method is recrystallization. Now we already know about crystallization. And what is this recrystallization? Why we do this recrystallization? Recrystallization is used to separate pure substances from solid crystalline substances carrying impurities. මෙතනදී විශේෂයෙන්ම වෙන්නේ දැන් හිතන්න salt කියලා. සමහරක් වෙලාවට ඔයගොල්ලෝ දැකලා ඇති සමහරක් salt අර ලොකු කැට තියෙන ඒවා ගන්න තියෙනවා ටික අඩුවට. එහෙම ගත්තට පස්සේ ඒවල තියෙනවා impurities. හරියට රොඩු කෑලි කුණු රොඩු වගේ තියෙනවා. ඔයාලට පුළුවන් මේ salt එක වතුරේ දිය කරලා. Okay? You have to dissolve this one in water. Then what happened? The impurities and all the salt dissolved in water. Then you can filter these using a filter paper or clean cotton cloth. Okay, you can filter. Then impurities will be remain in the filter as residues. Impurities ටික filter එකේ රැඳෙනවා. ඒකට අපි කියන්නේ residues කියලා. ඊට පස්සේ filtrate එක ඔයාලට හම්බ වෙනවා. Filtrate එකේ තියෙන්නේ sodium chloride plus water. ඒ කියන්නේ වතුර වල dissolve වෙච්ච salt ටික විතරයි තියෙන්නේ. Then you can again crystallize this one. Okay? Again crystal, ඒ කියන්නේ crystal තියෙන එකක් dissolve කරලා impurities ටික අයින් කරලා ආපහු අපි මේක crystallization කරනවා. එතකොට ඔයාලට pure salt ගන්න පුළුවන්. Okay? This is why we do this method. This is why we do recrystallization. Recrystallization is used to separate pure substance from solid. Pure substance from solid. Solid crystalline substances carrying impurities. I think now you understood this definition. The process of dissolving solid crystalline substances and turning it again into crystals is called as recrystallization. Crystals of high quality. Crystals of high quality. Crystals of high quality without impurities can be obtained by recrystallization. මේක ඒකේ importance එක. Okay. In recrystallization, the impure solid is dissolved in the hot solvent. In recrystallization, the impure, ඒ කියන්නේ pure නැති අර impurities තියෙන රොඩු බොඩු තියෙන ඒක අනවශ්‍ය දේවල් තියෙන impure solid එක dissolved in the hot solvent till it becomes saturated. Afterwards, to separate the impurities in the impure solid, above solution is filtered while it is still hot. Hot එකේ තියෙද්දිම තමයි ෆිල්ටර් කරන්න ඕන. නැත්තම් කූල් වුණොත් එහෙම ආපහු මේ ක්‍රිස්ටලයිසේෂන් වෙන්න පුළුවන්. ක්‍රිස්ටලයිසේෂන් වෙන්න ගත්තොත් මේ සොලිඩ් වෙනවා. සෝල්ට් නම් සෝල්ට් ටික ආපහු සොලිඩ් ලුණු කැට වෙනවා. ලුණු කැට වුණාට පස්සේ ෆිල්ටර් කරොත් එහෙම ෆිල්ටර් එකේ රෙසිඩියු විදියට ලුණු කැටත් ඉතුරු වෙන්න පුළුවන්. එතකොට you have to filter it. Above solution is filtered while it is still hot කියන එක important. Okay, මේක hot එකේ තියෙද්දිම තමයි filter කරන්නේ. Pure crystals of the solid is obtained by cooling the filtrate. Cooling the filtrate. Here crystallization occurs because the cold solution is saturated with the solute, although the hot solution is not. The soluble components present as impurities in minor quantities are not crystallized as the solution is not saturated in them. The soluble components present as impurities in minor quantities are not crystallized as the solution is not saturated in them. මේ තව මොනවා හරි impurities තියෙනවා නම් minor quantity වලින් ඒවා crystallize වෙන්නේ නැහැ. මොකද මේ තව මොනවා හරි ඒවා තියෙනවා නම් ඒවා මේ give me a second. මොකක්ද තාත්තේ? මං හේදුවේ නෑ. නෑ අම්මා ඕක දන්නේ නැති. Okay, therefore, the soluble components දැන් අර soluble වෙලා දිය වෙලා යන්න පුළුවන් ඒවා present as impurities විදියට තියෙන ඒවා minor quantity වලින් නම් තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ ෆිල්ටර් වෙලා ගොඩක් රෙසිඩියු වල විදියට රැඳෙනවනේ ෆිල්ටර් පේපර් එකේ හරි ෆිල්ටර් ක්ලොත් එකේ හරි. කොටන් ක්ලොත් එකක් ගත්තොත් ෆිල්ටර් කරන්න ඒකේ හරි රැඳෙනවනේ. ඒතර ඒවා තියෙන මයිනර් ක්වොන්ටිටි එක නිසා ක්‍රිස්ටලයිස් වෙන්නේ නැහැ. හරිද? එතකොට අර pure crystals තමයි අපිට හම්බෙන්නේ. Then they have given you an activity. Let's see whether what is it. Take about 50 gram of common salt. Take about 50 gram of common salt available in the market. Take about 50 gram of common salt available in the market. Take about 50 cubic centimeter of water. 50 cubic centimeter of water at a temperature of 90 degrees Celsius into a beaker and dissolve crystals of salt until the solution is saturated. Filter the solution while it is still hot using filter paper. Take the filtrate into beaker, place it in a container of ice and shake slowly. Observe the crystals formed. Let us do this one when I come. Okay? මේක කරලා බලමු අපි. හරිම ලේසි. ඒතර ඒගොල්ලන් ඉක්මනට කූල් කරගන්න මොකද කරන්නේ? ෆිල්ටර් කරාට පස්සේ අර අයිස් තියෙන කන්ටේනර් එක දානවා. ඒගොල්ලන් අයිස් ටිකක් දාලා රෙඩි කරලා තියාගන්න. අපි කොමන් සෝල්ට් ටිකක් දාලා ෆිල්ටර් ක්ලොත් එකටත් කොටන් ක්ලොත් එකක් පිරිසිදු එකක් හෝදලා තියාගන්න. සුදු පාට කොටන් ක්ලොත් එකක්. සුදු පාටම වෙන්න ඕනේ නෑ. ඔයගොල්ලන්ගේ හොඳ ලේන්සුවක් එහෙම තියෙනවා නම් පිරිසිදු එකක් සෝදලා ආපහු තියාගන්න මේකට. Okay? Let's do this activity. So we have discussed a few separation methods. First, mechanical separation. This is the first method, mechanical separation. මේකේ physically කරන දේවල් ඔක්කොම. මෙතන winnowing, sieving, sifting, floating on water, directing into a stream of water, magnetic separation. මේ වගේ physically කරන methods ඔක්කොම අයිති වෙන්නේ mechanical separation එකට. ඊළඟට දෙවෙනි මෙතඩ් එක විදිහට vaporization නැත්තම් evaporation කියන එක කතා කරා. ඊට පස්සේ filtration කතා කරා. ඊට පස්සේ crystallization වලට පස්සේ recrystallization කියන එක කතා කරා. දැන් අපි කතා කරන්න යන්නේ තවත් මෙතඩ් එකක්. ඒකට කියන්නේ solvent extraction. Solvent extraction. මේකේ ඔයගොල්ලන්ට අලුත් දෙයක් තියෙනවා ඉගෙන ගන්න. හැබැයි හරිම ලේසි. හැබැයි අලුත් දෙයක්. You have learned that the nature of both solute and solvent affects solubility. Solubility කියන එකට solubility මතකනේ අපි මේ පාඩමේ මුලදී කතා කරා. Solute එකේ solvent එකේ දෙකේම nature එක solubility කියන එකට බලපානවා. Some solutes are soluble in large amounts. සමහර solutes large amounts වලින් මේ soluble වෙනවා in one solvent but dissolve in very small quantities in another solvent. සමහර solute එකක් ගත්තහම. ඒවා සමහර සොල්වන්ට් වල හොඳට දිය වෙනවා. ඔයාලට සොල්වන්ට් කියන වචන දෙක දැන් මතකයිනේ. සොලියුට් කියන්නේ අර පොඩි ප්‍රමාණයකින් දාන එක. ඒක ඩිසෝල්ව් කරගන්න ලොකු ලික්විඩ් එක වගේ එක තමයි සොල්වන්ට් එක. හරිද? එතකොට සමහර සොලියුට් ලාජ් amount වලින් දිය වෙනවා සමහර සොල්වන්ට් වල. තවත් සමහර සොල්වන්ට් වල ඉතාමත් ස්මෝල් quantities වලින් දිය වෙන්නේ. For example, when solid iodine is added to water, හරිද? Solid iodine is added to water, a very small amount dissolves, giving a light colored solution. But a larger amount of iodine dissolves in solvents like carbon tetrachloride and cyclohexane. එතකොට මේක ඔයාලට this could be an MCQ question. Okay, හරිම ලේසි මෙතන මතක තියාගන්න හරි සරල දෙයක් තියෙන්නේ. So you මේක මතක තියාගත්තොත් ඒක සමහරක් විට MCQ question එකකදී ඔයාලට මේ වාසියක් වෙයි. මේ තියෙන solid iodine. Solid iodine water වල very small amount dissolves, light colored solution then. හරිද? මේ හැබැයි අපි iodine carbon tetrachloride හරි cyclohexane වල හරි දිය කරොත් iodine large amount එකක් දිය වෙනවා. Okay. Carbon tetrachloride හරි cyclohexane හරි. Where did they come? Let's see. Iodine කොහෙටද එන්නේ? Water කොහෙද? Carbon tetrachloride කොහෙද? Cyclohexane කොහෙද කියලා බලමු. ඔයාලට මතක ඇති ඕගනික් සහ නන් ඕගනික් ඒ වගේම පෝලර් ඇන්ඩ් නන් පෝලර් කියලා තිබුණා. අපි හතරකට බෙදුවා. Let's go there and discuss it. Solute solvent ඔක්කොම හතරකට බෙදුවා. ඒතර නන් පෝලර් ඒවා නන් පෝලර් වලම දිය වෙනවා. හැබැයි නන් පෝලර් ඒවා පෝලර් වල දිය වෙන්නේ අඩුවෙන්. පෝලර් ඒවා නන් පෝලර් වල දිය වෙන්නේ අඩුවෙන්. ආ here. Carbon ටෙට්‍රාක්ලෝරයිඩ් මෙන්න තියෙනවා. එයා නන් පෝලර්. දැක්කද? එතකොට වෝටර් පෝලර්. හරිනේ. එතකොට මේ දෙන්න දෙකක. ඒක තමයි මේ අයඩින් එකක හොඳට දිය වෙනවා, එකක හොඳට දිය වෙන්නේ නැහැ. දැක්කනේ හේතුව එතකොට. තේරුණා? Carbon tetrachloride non-polar. Water polar. Let's see. Carbon tetrachloride and cyclohexane. Cyclohexane was not there නේද? හැබැයි මේ දෙකේම හොඳට දිය වෙනවා කියන්නේ cyclohexane එන්නත් ඕනේ කාබන් ටෙට්‍රාක්ලෝරයිඩ් ඉන්න ගෲප් එකටම තමයි. ආ here. මෙතනටම තමයි සයික්ලෝහෙක්සේන් එන්න ඕනේ. හෙක්සේන් තියෙනවා මේ තියෙන්නේ. හෙක්සේන්, සයික්ලෝහෙක්සේන්, හෙක්සේන් තමයි සයික්ලෝහෙක්සේන්. You see දෙකම නන් පෝලර්. වෝටර් විතරයි පෝලර්. එතකොට අයඩින් ෂුවර් එකටම අයඩින් එන්නත් ඕන නන් පෝලර් වල. ඒකට නන් පෝලර් හොඳට තියෙනවා. මේ තියෙන්නේ. Polar solutes are soluble in polar solvents. Here non-polar solutes are soluble in non-polar solvent. එතකොට දැන් මේ දෙකම non polar කියන්නේ අනිවාර්යයෙන්ම අයඩින් උත් non polar වෙන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ හොඳට ඩිසෝල්ව් වෙන large amount එකකින්. හැබැයි water වල large amount එකෙන් ඩිසෝල්ව් වෙනවද? නෑ. එහෙනම් මොකද water?. Polar. ඒතර iodine non polar. ඔයාලට තේරුණාද? Water polar. හරිද? Cyclohexane ඊට පස්සේ කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් නේ. කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් දෙකම මොනවද? Non polar. හරිනේ. එතකොට මේ දෙකේ දිය වෙනවා කියන්නේ water. මේ දෙකේ දිය වෙනවා කියන්නේ මේක ඇවිල්ලා මේ iodine should be what? Non polar. See how I get that? So you should able to identify these things, huh? මේ දේවල් මේ විදිහටම දැන් මේ මම අයඩින් වලට නේ කියලා දුන්නේ වෙන දෙයකට උනත් මේ දේවල් මේ විදිහට ගලප ගන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන. හරිද? Give it a try. You can do it. Okay. දැන් අපි අලුත් laboratory equipment එකක් මෙතනදී දකිනවා. You may have not seen this one earlier. හරිද? මෙන්න මෙහෙම equipment එකක් තියෙනවා. මේකට අපි ගන්නවා aqueous solution of iodine ගන්නවා. හරිද? Iodine දාපු වතුර එකක්. මෙතන light colored solution එකක් එන්නේ මේ වගේ. හරිද? ඊට පස්සේ ගන්නවා carbon tetrachloride. Carbon tetrachloride වල වැඩිපුර iodine දිය වෙනවා කිව්වනේ. හැබැයි carbon tetrachloride නිකම්ම එකක් ගන්නෙ. Iodine වල aqueous solution එකක් තමයි ගන්නෙ. හරිද? අරගෙන. Okay. When carbon tetrachloride is added to an aqueous solution of iodine. When carbon tetrachloride is added to an aqueous solution of iodine, they do not mix. මේ දෙන්න mix වෙන්නේ නෑ. කොහොමත් මේ දෙන්න mix වෙන්න බෑ. Why? This one is non-polar. Sorry, this one is polar. Aqueous solution වතුර polar and මේ carbon tetrachloride එකයි cyclohexane ගත්තත් එකයි carbon tetrachloride ගත්තත් ඒ දෙන්නම non-polar. එතකොට they do not mix. You already know what is the reason for not mixing. They do not mix. They do not mix and the layers get separated. මෙහෙම layers දෙක පේනවා. After some time it can be seen that the carbon tetrachloride layer turns violet while the aqueous layer become pale. ටික වෙලා කියන්නේ අපි මික්ස් කරනවා හරිද? හොඳට මික්ස් කරන්න try කරනවා මෙහෙම මේ equipment එක අරගෙන ගොඩක් හොලවනවා මික්ස් කරනවා. මික්ස් කරලා ටික වෙලාවක් ගිහාම මික්ස් කරලා ආයෙ ටික වෙලාවක් මෙහෙම තියෙන්න අරිනවා. තියෙන හැටි තමයි layers දෙක separate වෙලා carbon tetrachloride layer එක මොකද වෙන්නේ? Violet. Carbon tetrachloride layer එක violet වෙනවා. Aqueous layer එකට මොකද වෙන්නේ? පේල් වෙනවා. අර මෙතන තිබ්බ කලර් එකටත් වඩා දැන් කලින් අයඩින් දිය වෙලා කලර් එකක් තිබ්බනේ. ඊටත් වඩා කලර් එක තවත් පේල් වෙනවා. හරිද? What has happened here is the extraction of iodine from aqueous layer into the carbon tetrachloride layer in which it is more soluble. දැන් අයඩින් වැඩිපුර දිය වෙන්නේ මෙයාගෙනේ. එතකොට මෙයාගේ ඉඳන් අයඩින් ටික එක්ස්ට්‍රැක්ට් වෙලා මේ මෙහෙම හොලවලා මෙහා පැත්තට ගද්දි මෙයාගේ තිබුණු අයඩින් ටික එක්ස්ට්‍රැක්ට් වෙලා මෙතනට ඇවිල්ලා. එතකොට මෙයා වැඩිපුර වයලට් වෙනවා. මෙයා තව පේල් වෙනවා. අයඩින් අයින් වෙනවනේ. The specialty here is the adequacy of small volume of carbon tetrachloride to extract the iodine from large volume of aqueous solution. ඒ කියන්නේ ගොඩාක් ලොකු aqueous කියන්නේ aqueous volume එක වැඩි නම් ලොකු aqueous ප්‍රමාණයක තියෙන iodine පොඩ්ඩක් carbon tetrachloride චුට්ටක් දාලා ඇදලා ගන්න පුළුවන්. හරිද? ලොකු වතුර ප්‍රමාණයක තියෙන අයඩින් ටික අපිට ගන්න ඕන නම් ආපහු රිකවර් කරගන්න ඕන නම්. කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් පොඩ්ඩක් දැම්මොත් ටක් ගාලා මේකට ඔක්කොම එනවා. හරිද? The speciality. මේක මතක තියාගන්න පුළුවන් නම් හොඳයි. ඒ කියන්නේ මතක තියාගන්න. හරිද? Adequacy of මොකද්ද? Adequacy of small volume of carbon tetrachloride to extract the iodine from large volume of aqueous solution. ඇත්තට මේක ගොඩක් වැදගත්. ඒක තමයි මේකේ තියෙන වටිනාකම. After this, iodine can be recovered by separating layers and evaporating carbon tetrachloride. Separating layers කියන්නේ මෙතන තියෙන ටැප් එකක්. හරිද? ඊට පස්සේ ඔයාලට පුළුවන් මේ ටැප් එක ඇරියාම මේ කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් ටික ගන්න පුළුවන්. මේ බීකර් එකක් තියලා. එතකොට මෙහෙම එනකොට මේ හරියට එනකොට මේ ලේ එක දැන් මෙහෙම එනවනේ පල්ලෙහාට මේ ටික අයින් වෙද්දි. එතකොට aqueous එක යන්න කලින් ටැප් එක වහනවා. හරිද? එතකොට මොකද වෙන්නේ? Aqueous ටික ඉතුරු වෙනවා. කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් එක දිය වෙච්ච අයඩින් ටික එනවා. ඊට පස්සේ මොකද්ද කරන්නේ? කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් කියන එක එවපොරේට් වෙනවා. ඊට පස්සේ කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් ටික අපි එවපොරේට් කරලා දැම්මම ඉතුරු වෙනවා අයඩින් සොලියුට් ටික ඉතුරු වෙනවා. හරිද? Hence, solvent extraction is a method of drawing up substance from a solvent in which is it less soluble into another solvent in which it is more soluble, where the two solvents are immiscible and are in contact with each other. ඒ දෙන්න immiscible වෙන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ mix වෙන්න බැහැ. The medicinal components in some plants are found only in trace amounts. මේ වගේ කරනවා මොනවටද? ඒ කියන්නේ අපි හිතමු ප්ලාන්ට් ගහක මේ කොළවල තියෙන මොකක් හරි පොඩි මයිනර් amount එකකින් තියෙන දෙයක් අපිට මෙඩිසින් විදිහට ගන්න ඕනේ කියලා. එතකොට ඒ ගහේ කොළ අපි හිතමු ගොඩාක් ගෙනල්ලා කොටලා කොටලා වතුර වල හොඳට දිය කරනවා. හරිද? වතුර වල හොඳට දිය කරලා කොටලා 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 අරගෙන ඒකෙන් ඒකත් එක්ක මේ වගේ කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් වල දිය වෙන එකක් කියලා අපි හිතමු. කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් පොඩ්ඩක් දාලා මික්ස් කරලා ගත්තත් අර කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් වලට අර ඔක්කොගෙම තියෙන ටික ඇදිලා එනවා. හරිද? එක්ස්ට්‍රැක්ට් වෙලා එනවා. එතකොට ඒ වගේ අවස්ථාවකදී මේක ප්‍රයෝජනවත්. The medicinal components in some plants are found only in trace amounts වලින් තියෙනවට ගොඩක් ප්‍රයෝජනවත්. Medicinal solutions of higher concentration are prepared using solvents such as ethanol. එතකොට ගන්න ethanol වගේ එකක් ගන්නෙ. Solvent extraction is used in the production of medicinal extracts and potions. ඒකෙදි තමයි ගොඩක් වෙලාවට උදව් වෙන්නේ. අපි solvent extraction method එකක් බලමුද YouTube එකේ? It will be important for you, I think. You have to go search it in Google. පස්සේ මේ ඔක්කොම යවුවාම එයි අපිට. Okay. Keywords ටික එහෙම ගැහුවාම මෙතනට එනවා මේ තියෙන්නේ. Sorry for the interacting. Skip this one. Extraction of iodine. Iodine අරගෙන iodine in water මේ dissolve වෙලා water වල orangish colored solution එකක් හම්බෙන්නේ. The aqueous solution of iodine is poured into a separatory. Separatory funnel එකට දානවා. හරිද? ඔන්න දැම්මා. ඊට පස්සේ ෆනල් එක වැහුවා. ඊට පස්සේ organic solvent. මේගොල්ලන් ඒකට ගන්නේ පේන්ට් තිනර් එක. ඒකත් කාබන් ටෙට්‍රාක්ලොරයිඩ් වගේ මොනවාද නන් පෝලර් එකක්. එතකොට දැන් ඒක ඔහොම අරගෙන ඒක දානවා. පොඩි ප්‍රමාණයක් ඒක ගත්තා. දැක්කනේ. පොඩි ප්‍රමාණයක් ගත්තොත් එයා යනවා පල්ලෙහාට. You see? ඒවා මේ එවොපරේට් වෙනවා ඉක්මනට. කාබන් ටෙට්‍රාක්ලෝරයිඩ්, සයික්ලෝහෙක්සේන් මේ වගේ ඒවා දැන් මෙතනදී පාවිච්චි කරන පේන්ට් තිනර්නේ ඒවා ඉක්මනට එවොපරේට් වෙනවා. ඒතර ඒවා දාලා ටක් ගාලා අපි වහලා දාන්න ඕනේ. නැත්තම් ඉක්මනින්ම එවොපරේට් වෙන දේවල් තමයි මේවා. You see the layers are separated. දාලා මුඩියෙන් වහන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ මෙන්න මෙහෙමයි මේක මික්ස් කරන්නේ. අර මූඩිය යටින් අරිනවා නැත්තම් මේකේ ප්‍රෙෂර් එක වැඩි වෙනවා. හොඳට මික්ස් කරනවා යට මූඩිය වරිනවා. ප්‍රෙෂර් එක වැඩි වෙන නිසා. ආපහු හොඳට මික්ස් කරනවා යට මූඩිය අරිනවා. When we do this practical, ඇත්තට මේකේ ඒ කියන්නේ සවුන්ඩ් එකක් එක්ක තමයි මූඩිය අපි බලමු සවුන්ඩ් එකත් එක්ක මූඩිය අරිද්දි මේ පොප් ගාලා අර ඇතුලේ තියෙන ගෑස් එක රිලීස් වෙනවා. එතකොට මේක හරිම පරිස්සමෙන් කරන්න ඕන. We did this practical at the university. You can't hear the sound නේ. Let's see. No, you can't hear the sound here. කියන්නේ ඒක හරිම පරිස්සමෙන් කරන ප්‍රැක්ටිකල් එකක්. ඊට පස්සේ මෙහෙම දාලා ආපහු ටික වෙලාවක් තියන්න ඕන. ගෑස් ටික ඔක්කොම දැම්මට පස්සේ. You see it becomes that purple color. Purple color වෙන්නේ අර මේ අර දැක්කනේ water pale color වුණා. අර තිබුණු iodine ඔක්කොම එක්ස්ට්‍රැක්ට් වුණා මේ ඉනිෂියල් ස්ටෙප් එකේදී මේ later. Extract වුණා අර දාපු පේන්ට් තිනර් එකට. ඊට පස්සේ you have to remove that. මේ ටැප් එක ඇරලා අයින් කරලා ගන්නවා. වතුර ටික අයින් කරලා දාලා අර ඉතුරු ටික වෙනම එකකට ගන්නවා. අරගෙන එවොපරේට් කරාම ඔයාලට අයඩින් ටික ආපහු හම්බ වෙනවා. That's how you will obtain the iodine. Okay. That's all ළමයි. That's all about solvent extraction. Okay. Then the next topic is simple distillation, fractional distillation and steam distillation. I think this method I will talk later because you need a 5-minute break. Okay. ඒකේදී ක්‍රම කීපයක්ම තියෙනවා. මේවා නිතරම එක්සෑම් එකේදී අහන, ඒ කියන්නේ පාර්ට් 2 එකට එහෙම අහනවා. ක්‍රොමැටෝග්‍රැෆි තියෙන. ඊට පස්සේ ක්‍රොමැටෝග්‍රැෆි නම් පොඩියට තියෙන ලොකු දෙයක් නැහැ. ඊට පස්සේ ප්‍රැක්ටිකල් යූසස් තියෙන එසෙන්ෂියල් ඔයිල් ගන්න හැටි, සී වෝටර් වලින් ලුණු ගන්න හැටි, that's all. හරිම චුට්ටයි තියෙන්නේ. තව එක පාර්ට් එකයි ඔයගොල්ලන්ට මේන් පාර්ට් එකට තියෙන්නේ මේක. ඊට පස්සේ පොඩි එකක් තියෙනවා ක්‍රොමැටෝග්‍රැෆි කියලා. ඊට පස්සේ ප්‍රැක්ටිකල් යූසස් තියෙන්නේ අර මෙතඩ්ස් වල. Uses of separating techniques අර මෙතඩ්ස් වල. මෙතන සී වෝටර් ගන්නකොට පාවිච්චි වෙන මෙතඩ්ස් දෙකක් නේ. එකක් ඇවිල්ලා evaporation crystallization, we talked about it. It's essential oil extraction එක. ඒක එන්නේ මෙන්න මෙතන මේ ක්‍රොමැටෝග්‍රැෆි නේ මෙන්න මෙතන මෙතඩ්ස් වලින් ඒක එන්නේ. ඒක මං තාම කියලා දුන්නේ නෑ. ඊළඟට තියෙන්නේ අපිට ඒක කතා කරන්න. අපි ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් ඒ ගැන කතා කරමු. So I'm going to stop here. Thank you.